Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-temanku semua, kembali lagi di channelku Mardi Sasak Channel. Hari ini kita akan update progres pembangunan sirkuit Mandalika hari Selasa tanggal 22 Desember 2020. Oke teman-teman, seperti biasa, sebelum mulai menonton video ini jangan lupa tekan tombol subscribe, like, dan share sebanyak-banyaknya agar channel ini semakin berkembang. Terima kasih. Oke, lanjut. Hari ini kita akan lihat bagaimana proses penimbunan di tunnel 1 dan tunnel 2 teman-teman. Tapi sebelum ke tunnel 1 dan 2, kita lihat dulu di sini di lintasan trek lurus yang panjangnya 700 meter teman-teman. Dan kita lihat juga di sini lagi proses pemasangan bagian pipa di lintasan trek lurus ini teman-teman. Dan kita lihat juga di sini lagi proses penimbunan di bagian saluran air di lintasan trek lurus ini. Oke, lanjut, dan beginilah suasana di lintasan trek lurus yang panjangnya 700 meter teman-teman. Kita akan berjalan untuk melihat bagaimana proses penimbunan di tunnel 1. Oke, lanjut, kita sudah berada di tunnel 1 dan kita lihat juga di sini ada dua alat berat, yaitu alat ekskavator lagi menimbun di bagian tunnel 1 ini teman-teman. Oke, kita lihat di bagian bawah di sana juga ada satu alat berat yang lagi meratakan yang ada di bagian bawah teman-teman.
lanjut dan kita lihat di bagian gerbang tunnel 1 ini teman-teman. Di sana lagi proses pemasangan dinding besi untuk persiapan pengecoran nanti. Oke, lanjut kita akan ke dalam untuk melihat bagaimana suasana di dalam terowongan ini, teman-teman.
dan beginilah suasana di tunnel 1 teman-teman. Kita akan berpindah untuk melihat bagaimana suasana di tunnel kedua. Oke teman-teman, kita sudah berada di tunnel kedua dan di sini juga sudah mulai ditimbun untuk bagian pinggir terowongan tunnel kedua ini. Oke, lanjut kita akan lihat bagaimana suasana di dalam terowongan kedua ini teman-teman. Oke teman-teman, sampai di sini dulu informasi dari saya. Semoga terhibur dan jangan lupa tekan tombol subscribe. Dengan subscribe kamu dukung channel ini semakin berkembang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.